Teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nyi mawˬ ve maˇ k'oˆ le, cawˇ awˬ ha nyi mawˬ tuˬ meuˇ mehˍ. Leh oˇ hk'e nyi mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a leh g'a kaˇ leh le awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'a tuˬ teˇ maˬ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ dawˇ law leh awˬ lawn lonˉ taˍ ve daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ ka tiꞈ htaꞈ vawˆ yeˬ leh, huˉ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve 2 Peˍtruˆ awˬ lawn chi yehˇ leh ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ uiˍ ka naˉ 1 leh 10, maˇ k'o 9 hk'a gaˬ nyi aˉ ve awˬ hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, Hkriꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a na leh g'a shiˍ cawˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Hkriꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn caˉ daꞈ maˇ k'oˆ leh awˬ lawn oˇ ve k'oˆ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o yaꞈ shu maˇ heˆ ve maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nehˉ yuˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ pehˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te-a ve k'o, G'uiˬsha yawˇ yaw-a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ awˬ lawn chi ngaˬ paˉ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve chi nehˉ awˬ yanˇ leh G'uiˬsha awˬ yanˇ chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ hk'a naꞈ. Chi aꞈ kaꞈ maˇ law puiˉ leh awˬ yanˇ oˇ ve ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh k'o laiˉ pawˆ sho ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ sho ve le, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ henˇ yuˬ shehˍ hpaˇ ca nyi k'o a shu le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve hkawˇ hk'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ Sawˉluꞈ meh ve. Sawˉluꞈ chi yawˇ lehˬ jawˇmawˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve oˇ htaˇ teˇ co hteˇ maˇ te-a piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ paw hkuˇ g'a yehˇ ve, oˇ htaˇ teˇ co a shu le paw hkuˇ te-a laˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ. Nyi a taˍ sheˍ. Teˇ nyi hk'e htaˇ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve leh, hkawˇ hk'aˇ Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ keˬ jaˇ ve naˉ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ maˇ te cawˇ ve oˇ ve kaꞈ yawˇ te ve oˇ htaꞈ pa leh tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve te ve, tuˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍmo-eˍlaˆ laˬ ve mehˍ. Laˬ leh teˇ pawˆ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ chi beuꞈ lehˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ a loˍ te leh nawˬ G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ nawˬ maˇ yehˇ. G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ nawˬ maˇ law leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve chi beuꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ jaˇ sheˍ chiˇ baˬ piˇ ve ceh yawˇ hkawˇ hk'aˇ htehꞈ ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh maˇ k'awꞈ chehˇ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ chehˇ leh, toˉ paˍ toˉ nyi g'aˇ hteꞈ te ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, hkawˇ hk'a daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te pehˍ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ kaꞈ nyi a taˍ sheˍ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ caˇ ve ceh awˬ leh meuˇ gaˬ leh Saˍmo-eˍlaˆ suh hk'awꞈ nawˉ nyi a sheˍ. Oˇ ve mawˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ca leh mawˇ sheˍ leh oˇ Saˍmo-eˍlaˆ a ciˉ nawˬ to suh ve k'oˆ ve, oˇ k'awꞈ te tcuh sheˍ maˇ laˇ. Nyi a sheˍ chaw chi teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ maˇ ca leh te laˇ k'o, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yaꞈ ve. Ngaˬ teˇ kaꞈ shiˍ teˇ ve kaꞈ shuˍ yuˬ-a. A k'aw lawˉ teˇ maˬ maˇ cawˇ la, nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ teˇ k'ai yehˬ awˬ leh meuˇ nyi sha laˇ. Maˇ ca hawˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ yanˇ k'oˆ a ve kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ la tuˬ yoˬ, G'uiˬsha yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, nyi a sheˍ nehˉ dawˇ nyi k'o, nehˉ awˬ yanˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Shawˉ pawˍ oˇ teˇ nyi yaꞈ la cawˇ laꞈ yaꞈ, yaꞈ la gaˇ ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chaw hk'aw lo mawˬ ve ceh maˇ heˆ. Nehˉ dawˇ hk'aˇ maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve chi yonˍ g'a ve hk'a na taˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw, ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ ve yawˇ ve liꞈ chi a yuˬ shehˍ hpaˇ g'a, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, maˇ leuˇ, maˇ na-e. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve chi pa taw oˇ g'a. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ka naˉ ehˉ 10 12 nyi laˇ sheˍ, Hkriꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ la, awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve leh, chaw hk'awˇ leh te tuˬ te sheˆ ve laˬ ve yaꞈ hk'aˇ, nyi le hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a shawˉ teˇ pawˆ g'a nyi leh awˬ lawn lonˉ a la le leh G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ ve awˬ pon chi htaꞈ pa taw ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ shawˉ nyi k'ai ve, Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve awˬ lawn sheˍ shawˉ teˇ pawˆ nyi k'ai ve, nyi a sheˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. G'a g'aw peuˬ ve mehˍ. Hk'aw nyiˇ maˬ maˇ cawˬ ka naˉ, oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ lawn hk'a peu-eˬ uiˍ cawˇ le. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lehˬ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ ve awˬ hk'oˆ hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kuiˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ teˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ hpawˇ k'o G'uiˬsha shiˉ jehˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ leh hk'a te tuˬ ve hk'a leh cawˬ ve. Yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai ve nyi le, awˬ meh liꞈ co tiꞈ a teꞈ hk'aw maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha co tiꞈ a teꞈ oˇ aˬ miˍ uiˍ po hk'aw keu tuˬ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo yehˇ a ve nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ teˇ maˬ te laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai leh oˇ ve g'a ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ te ve dawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ chi teꞈ chehˇ ve hk'awꞈ maw maˇ shiˍ g'a leuˉ a g'a chehˇ ve chi g'a hawˍ piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ nyi htaꞈ law taˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ chi shehˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˆ k'o chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ chi awˬ hk'e te leh, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ leh awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve nyi ma g'a cawˬ tuˬ coˇ caˇ leh te-oˬ. Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, yawˇ dawˇ kuiˬ chi teh ve hk'aw lo maˇ sha mehˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ leh laiˉ pawˆ bon yaˇ k'o nyi a sheˍ, shu caˇ ve hk'e nehˉ kaꞈ maˇ caˇ, shu dawˬ ve hk'e nehˉ kaꞈ maˇ dawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ dawˇ law kuiˬ chi daꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi oˇ ve kuiˬ ve a shaꞈ chi yaꞈ nyi kaꞈ g'a maw piˇ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ, dawˇ law kuiˬ chi ma daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ. Chaw hk'aw lo le nyi ma g'a cawˬ ve k'oˆ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve nyi ma leh oˇ ve cawˬ tuˬ g'a coˇ caˇ leh g'a te ve. Chi htaꞈ g'a shaˉ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'o, hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve Liꞈ hpu k'awꞈ teˇ maˬ taˆ ve chaw ca daꞈ mehˆ. Vaꞈ teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ hehˉ k'awꞈ nawˉ sheˍ, oˇ jeˬ nehˆ k'awꞈ hehˉ ve ceˇ. Oˇ hk'e te tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha tsuhˇ hpu laˇ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw daꞈ kehˬ peuˬ k'o hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve daꞈ ve kehˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ lehˬ chaw haˉ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ chaw haˉ teˇ hpehꞈ htaˇ teˇ co-e htaˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ shaˉ k'o daꞈ ve chaw haˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ nyi a sheˍ ngaˬ yaˇ chi a shu yawˇ to kaꞈ maˇ nyi beuˉ awˬ hpawˇ ma heuˆ tcuh hk'awꞈ nawˉ k'o ciˇ hkeh la dawˇ ve maˇ ca hpehꞈ mehˍ oˇ hk'e nawˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ ve te ve law hk'a maˇ heˆ a. A shu yawˇ kaꞈ maˇ nyi puiˉ shaˍ teꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ miˇ ma ca nyi piˇ ve law, nyi ma ca k'o dawˇ hkeh la dawˇ ve, oˇ htawˇ nyi pfuhˍ k'ai sheˍ awˬ leuˉ kaꞈ. Chi pa taw teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a na shiˍ ve awˬ hk'a dehꞈ k'o, chaw gu chaw hk'aˇ daꞈ la hk'aˇ chi le. Yawˇ teˇ g'aˇ hteꞈ kaꞈ nyi maˇ g'a k'o, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ htoꞈ ma ca te keu puiˉ-oˬ. G'aˇ hteꞈ awˬ leuˉ k'ai maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chi nyi laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ ha chi teˇ maˬ ngaˬ mehˆ hkeh jawˇ pawˆ le, yehˬ miˉ hoˆ hpehꞈ laˇ. Oˇ yehˬ miˉ lonˉ g'uˇ suhˍ ve le. Coˇ paˆ ve, coˇ paˆ ve. Oˇ leh k'o hk'a peu-eˬ dawˇ hoˆ taˇ loꞈ la tcuh teˇ hk'e yaˇ poˬ. Hk'a peu-eˬ hoˆ a nyi ma nyi ma. Mehˆ hkeh jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi htaꞈ ca nyi k'o awˬ hk'aˇ te laˇ maˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpanˍ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ hpaw maˇ laˇ hpanˍ peuˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo peu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw suh ve hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ ve yoˬ. Leh teꞈ to la peuˬ. Leh chi beuꞈ ngaˬ hui lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi ngaˬ hui chehˇ ve chaw kaˬ lo le, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi awˬ hk'aˇ lo yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ maw peuˬ leh chi teˇ hkui k'awꞈ nyi a le. Nyi a taꞈ sheˍ g'a na g'a ve mehˍ. Chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lonˉ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e te laˇ ve chi htaꞈ nyi mawˬ k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi, g'aˇ hteꞈ g'a pa g'a gu g'a huˉ yeˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la ve. Laiˉ g'aˇ chi nyi maˇ mawˬ k'o nyi, ngaˬ leh kuiˬ hk'awꞈ htoꞈ ma cawˬ ve chi kaꞈ nyi maˇ mawˬ k'o, tuˉ paˍ tuˉ nyi te ve. Hk'aˬ hk'e laˇ? G'a te k'oˆ a hk'e laˇ? Tuˉ le paˍ le. A shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, oˇ hk'e te ve mehˍ. Nawˬ nawˇ la tuˬ toˆ laˇ ve ngaˬ kaꞈ leuˇ ve na. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ leh ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te ca g'uiˇ g'a-oˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw tehˆ laˇ ve chi, laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a le k'o, pawˆ laˬ piˇ, hkehˇ jaˇ te tehꞈ ve mehˍ ngaˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, g'uiˇ daꞈ paˍ nyi a taꞈ sheˍ, g'uiˇ iˍ daꞈ paˍ g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ shehˍ ma maˇ k'oˆ, g'uiˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'o, awˬ lawn g'uiˇ daꞈ ve chi hk'awꞈ htaˆ g'uiˇ ve, hk'aˬ feu g'uiˇ ve, awˬ lawn k'aw lawˇ g'a shiˍ ve, g'uiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh htaˇ k'o aˬ htoꞈ ma dawˇ law tuˬ cawˬ leh g'uiˇ ve, oˇ ve shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a caw g'a haꞈ shaˉ leh g'a gu ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ g'uiˇ shiˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn ceh g'a shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yawˇ awˬ to ceh gu ve kaꞈ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'uiˇ htaˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shaˉ k'o, maˇ gaˬ mehˍ. Laꞈ shawnˍ kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ shawˍ teh peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo, chi ngaˬ hui g'a na g'a ve Hkriꞈ yaˇ chi maˇ na g'a, ngaˬ hk'aˬ htaˇ yaw yaꞈ chehˇ ve tuˉ paˍ tuˉ nyi k'oˆ ve, oˇ hk'e mawˬ chehˇ ve hk'aˬ teˇ ceuˬ caˬ kaꞈ, ceuˬ caˬ chi teˇ moˍ sheh k'ai kaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ yoˬ, oˇ yawˇ k'awꞈ taˆ ve kaꞈ hk'aˇ kaꞈ saˍ laꞈ k'awꞈ pa nyi oˇ hk'e teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ chi maˇ mawˬ ve teˇ ve leh G'uiˬsha sheh k'ai ve teˇ cawˬ yaˇ k'o k'o, te maˇ te oˇ kaꞈ meuˬ teˇ k'awꞈ te ve. Chi pa taw hk'a nyi mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o nyi g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'aw, maˍ paˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh maˍ k'oˆ yaꞈ nyi laˇ awˬ yaˇ hk'aw bon hkawˇ loˍ jaˇ ve mehˍ. Shiˍ aꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ shiˍ shiˍ ve maˇ jaˇ. Maˇ shiˍ leh shiˍ ve te ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi maˇ kaꞈ maˇ g'aw jaw maˇ g'aw jaw ce hpeuꞈ maˍ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw peuˬ jaw ve chaw ca maˇ maˇ e lo ngaˬ hui hk'e-o. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ hpeuꞈ maˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve chi Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ hk'aw ceh maˇ heˆ mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve kaꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ yaw leh Yoˇhanˬ maˍ tcuh ve. Teˇ hkui hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yehˇ leh awˬ ta te leh yaw tcuh ve kaꞈ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ. Yaˇ taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu ca hpeuꞈ nyi k'o, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ leh ponˬ chi beuꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ cawˬ kaꞈ chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh cawˬ kaꞈ chehˇ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o a k'aw lawˉ ceuˇ caˬ dawˇ law ve chi, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, cawˬ moˍ hk'oˆ ceh ca shiˍ la ve nyi pawˆ teˇ pawˆ maˇ la mehˍ. Maˇ la sheˍ cawˬ kaꞈ lo, moˍ hk'oˆ ca shiˍ la ve teˇ htaiꞈ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ k'awꞈ ca nyi k'o, cawˇ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ cawˬ chehˇ ve teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e le, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ loˍ ve. Ca pa taw sha jaˇ ve lehˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve lehˬ chiˇ taˆ ve hehˉ-oˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ chi maˇ yuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a chaw chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ la tuˬ ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 9, 10, 11 awˬ hk'aw bvuhˬ ve awˬ lawn. Chi beuꞈ ca nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yuˬ ve haˉ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ la tuˬ ve, teˇ moˍ e maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e te leh, mvuhˇmiˬ awˬ ta hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ la tuˬ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Leh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve hk'aw lo Hkriꞈ yaꞈ caˇ paˍ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ naˍ baꞈ nyiˉ ve liꞈ meh g'a cawˬ ve maˇ cawˬ k'o chehˇ maˇ g'a, vuiˬ maˇ g'a, teˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a. Oˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve yaˇ, teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ k'o chi nyi a le. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te le, coˇ awˬ na chehˇ. Oˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chehˇ k'ai-oˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ piˇ oˇ kaꞈ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui k'awꞈ la ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, maꞈ poˍ hk'e le te leh chaw k'awꞈ lo, maꞈ poˍ oˇ ve maꞈ meh chi Haˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve maꞈ lonˉ te ve hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'a miˬ hkawˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yawˇ maꞈ poˍ hk'a suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ maˇ laˇ. Maꞈ bawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1000 hk'awꞈ yawˇ geh uˉ peunˍ ve maˇ laˇ. G'a miˬ hkawˇ cawˬ maˇ laˇ. Nyi a, chi hk'e dawˇ hk'aˇ ve, dawˇ hk'aˇ ve awˬ cawˬ, k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve. Oˇ htaˇ nyi a taꞈ sheˍ le, chaw hk'aw lo suh ve yuˬ ve chaw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tuˬ leh leh nyi geh teˇ geh Liꞈ hpu awˬ piˍ chaw maˇ k'oˆ, oˇ teˇ k'awꞈ suhˍ k'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yuˬ la ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tuˬ leh chaw teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh uˉ peunˍ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha gu ve kanˉ hk'a lonˉ uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ nawˉ shehˍ co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ oˇ ve maˇ kaꞈ sheˍ htaˇ, teꞈ to la ve teˇ pawˆ cawˬ ve oˇ kaꞈ leh, shawˉ liꞈ k'oˆ hpeuꞈ ve nyiˇ yaꞈ oˇ kaꞈ yoˬ. Chi awˬ hk'aˇ lonˉ yoˬ nyi a, ceuˬ sehˉ te k'o le. Chi pa taw ceuˇ caˬ cawˬ kaꞈ chehˇ a chehˇ G'uiˬsha hk'e nyi a teˇ nyi k'o ca shiˍ la tuˬ ve chi, chi teˇ maˬ yoˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ cehˇ kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve chi awˬ cawˬ suhˍ k'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw shiˍ a. Shu g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ ve, g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ haꞈ ve, chaw teˇ pehˍ ve, miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ luˬ ve, awˬ hiˆ awˬ ha hk'a dehꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi taˆ ve chi teˇ maˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a na g'a ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi a Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ na laˇ sheˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh te ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lawˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve lehˬ, chi hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ 10 laˇ. Ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loˍ yuˬ tuˬ, nawˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo loˍ ve sheˆ ve k'oˆ la tawˇ hkawˇ ca nyi leh chi pawˍ laˇ ve chi teˇ maˬ ca nyi k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve aꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yawˇ htaꞈ yoˬ k'o, oˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ chiˇ taˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ chi hk'e te maˍ laˇ ve. Chi awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e k'oˆ ve, teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve pehꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ 10 aꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ nyi oˇ ve gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e le. Lawˇ nyi ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le gaˬ la k'oˆ ve chi leh, tuꞈ hkaˍ lonˉ a k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca nyi k'o le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi k'o, chi ceuˇ caˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ tuˬ, chi pa taw hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a huˉ yeˬ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hk'e taˇ te taˇ shuˍ piˇ. Nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve peuˬ mehˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, yawˇ lehˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teꞈ tu la shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'aˇ suh gaˬ yuˬ ve hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'e le kaꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ le. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Teˇ nyi hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Choˬ kaꞈ k'oˆ ve chi teꞈ tu la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ to suhˉ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve, suh taˍ peuˬ ve chi awˬ hk'aw lo teˇ moˍ chi yawˇ awˬ to suhˉ pa leh chiˇ taˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to teˇ teˇ pa ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve ka naˉ 16. Yeˍsuˆ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, jaˇ taˍ le, teˇ teˇ chaw kaꞈ k'ai ve le. G'uiˬsha ve behˬ ma htaꞈ meuˆ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ la htaˇ, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ shiˍ daꞈ ve daꞈ ve ceˇ caoˬ yaˇ cawˬ hk'aw lo nyi leh k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve suh k'ai ve chaw cawˬ laˇ. K'oˆ maˇ g'a le, a shu htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a neˉ k'oˆ maˇ g'a laˇ. Lawˬ nyi teˇ g'uiˬ lo teˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ nyi sheˍ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'o Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh ve chaw a k'aw lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ nyi liꞈ hkawˇ k'oˆ laˇ, liꞈ mehˆ k'oˆ laˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh yaꞈ shu a k'aw lawˉ suh leh teꞈ tu la teˇ moˍ geh hk'aw ka lo le. A htoꞈ ma cawˬ keu le. Moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ k'o co co chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ Peˍtruˆ chi suhˉ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn k'oˆ a ve chi hk'a peu-eˬ chi caˉ daꞈ ve mehˍ. Chi awˬ na g'a hk'aˇ k'o chi teˇ maˬ g'a yehˇ ve. Chi teˇ maˬ dawˇ law ve k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, hk'aˬ nyi mehˍ awˬ ha chi. Mawˇ shu ve awˬ hpu shi vuiˬ chehˇ a ve mehˍ. Shu maˇ piˇ sheˍ ve ha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ, ceuˇ caˬ dawˇ law leh law chehˇ ve ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve teˇ nyi k'o yaꞈ shu ve. Nyi a taꞈ sheˍ yawˇ ca shiˍ la ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ chi suh peuˬ ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ oˇ teˇ awˬ to pa ve hk'aw lo cawˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh mvuhˇ naw cawˇ moˬ hk'oˆ mawˬ daꞈ tuˬ ve leh Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ k'awꞈ ca nyi hpfuhˆ a nyi ve hk'aw lo oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ mehˍ chaw kaˬ lo chiˇ taˆ awˬ meh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh, cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hui aꞈ suhˉ jehˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve gaˬ maˇ gaˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Chaw chiˇ taˆ e k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw teˇ ve mehˍ hk'a na mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ taˆ e ve hk'awꞈ nawˉ cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o tawˇ hkawˇ cawˬ ve bema Heˍbrehˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ, Hkriꞈ ve k'aw jaw, oˇ kaˬ lo suhˉ jehˬ ve lehˬ chi lawˇ keꞈ yaˇ suhˉ jehˬ kuiˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hui maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ ceh suhˉ jehˬ leh laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve mehˍ. Nyi chaw kaˬ lo suhˍ hk'awꞈ baˬ ve hk'aˬ hk'e le. Chaw hpawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ ve yoˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˬ. Yaꞈ shu hpehˇ ve chaw le. K'oˆ taˇ ceh dawˇ a chehˇ aˉ tuˬ hpawˇ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve mehˍ. Maˇ jaˇ ve chaw. Cawˇ chiˇ taˆ e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ chehˇ hk'awꞈ ma te aˉ ve, iˉ kaˆ gawˬ ve teˇ hkehˇ kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve cawˬ k'oˆ ve, neˇ htoꞈ ma te chehˇ ve law taˍ leh suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ, htawnˍ miˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ k'a teˇ hkui chi awˬ lawn k'oˆ a le. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn lonˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ te tuˬ chi beuꞈ te maˇ g'a sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ te ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hkriꞈ a caˇ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Tawˆ la ve hk'aw lo bon yehˬ awˬ k'awˇ ceuˬ meuˬ leh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ te ve htaꞈ chiˇ ve tuˉ taˇ ve oˇ kaꞈ te ve hk'aw lo, lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ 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 nyiˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e le, meuꞈ ve kaˆ ve caˇ ve dawˬ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a hawˇ caˇ, yawˇ nyiˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ sha jaˇ nawˬ ve บัตรประชาชน jaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o hk'aˇ chi tawˆ la tuˬ ve, nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ chiˇ taˆ ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi pa taw laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu, ngaˬ hui Liꞈ hpu chaꞈ nyi k'o Hkriꞈ yaˇ chaw kaˬ lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw kaꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ tuꞈ hkanˍ ve chi hk'a dehꞈ k'o a shu te ve le. Saˍtanˍ laˇ G'uiˬsha te ve laˇ. Liꞈ hpu maˇ g'a jaw maˇ shiˍ, G'uiˬsha te ve mehˍ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ hk'aw chi G'uiˬsha chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve hk'aw lo yawˇ nyi ma zuhˆ leh chi yawˇ chaw yaˇ tcuhˍ yaˍ ve awˬ yanˇ mehˍ chi. Oˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve chaw k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh g'aˇ hteꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ ve kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, nyi awˬ shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ daꞈ, suh hpaˍ awˉ paˍ kaꞈ te luˬ te luˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ ve hk'aw chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ suh ve, to luˬ to shaˆ g'aˇ hteꞈ suh peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ Saˍtanˍ g'uiˇ kanˉ te ve hk'aw lo le Hkriꞈ caˇ paˍ g'aˇ hteꞈ te leh yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve, oˇ htaˇ naˍ baꞈ g'a nehˇ ve k'o hk'awꞈ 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 aˬ htoꞈ ma na maˇ sheˍ naˍ baꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve hk'aˇ nyi k'o chi taˇ kaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve g'a caˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hteꞈ le kaꞈ teˇ nyi k'o cawˬ hk'aw lo hk'awꞈ hk'awꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ oˉ peunˍ ve a shu yaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ ve a shuˍ jaˇ. Nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo yonˍ hk'aˇ lonˉ teh tuˬ ve a shuˍ jaˇ. Chi htaꞈ maˇ yuˬ maˇ cuˇ k'o, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a. Oˇ hk'e ve mehˍ. Yaꞈ pa taw chi beuꞈ taˇ ca kawˆ maˇ gaˬ ve yoˬ. Yaˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ ho chehˇ maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Taˇ ca na mehˍ, maˇ heˆ ve chaw k'oˆ chehˇ ve. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. G'aˇ hteꞈ meuꞈ caˆ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ ha leh bon kawˆ maˍ. Suhˍ hk'awꞈ gaˬ taˇ ca k'oˆ maˇ heˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ chiˇ taˆ ve k'o, chaw hk'aw lo laꞈ shawnˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi yoˬ. Yaꞈ shu k'awꞈ la mehˆ cawˇ ca chiˇ la cawˬ moˍ hk'aw ceh ca mawˬ la ve. Chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˬ. Nehˉ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˇ g'aw gaˬ k'o maˇ mawˬ. Cawˇ laˬ ve teˇ k'oˆ ve, laˬ ve teˇ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ ve shu kaꞈ, hk'e maˇ heˆ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, chi taˆ e moˍ hk'aw ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'oˆ maˇ la mehˬ. Chi teˇ pawˆ nehˉ k'awꞈ la ve nyi miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve, yawˇ maꞈ bawˆ hk'aˇ suh g'a yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ maꞈ bawˆ ve chi, Aˍmaˍkeˍdonˍ maꞈ lonˉ k'o maꞈ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ 200 laˬ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te pehˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ teuˇ a ve kaꞈ, iˉ mvuhˇ nawˬ ve laˇ oˬ iˉ mvuhˇ maˇ mehˬ, cawˇ iˉ mvuhˇ chi mvuh ve k'awꞈ hk'e naˇ teuˇ a ve, naˉ ve leh zuhˬ ve 300, naˉ ve k'o chi mvuh leh teuˇ a ve g'uiˬ po chi suhˍ g'uiˬ po maꞈ k'oˍ lonˉ 200 laˬ g'aˇ ve chi 320 kiˉ lo. Oˇ hk'e teuˇ tuˬ k'oˆ ve, haˍ maˬ kehˬ nawˬ, haˍ maˬ k'o hk'aw kehˬ nawˬ k'o lawˬ hk'oˆ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chaw oˇ kaꞈ te tuˬ ve, tawˇ maꞈ lonˉ kaꞈ tuˬ la tuˬ ve, g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ 1000 hk'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Le chi le, chi 1000 hk'awꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh uˉ peunˍ yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'awꞈ lo kaꞈ uˉ peunˍ ve. Chi htaꞈ k'oˆ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ hpehꞈ kaˍ ve naˉ, maˇ viˍ maˇ lawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ ceh Hkriꞈ a caˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ chaw kaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ a ve yoˬ. Hkriꞈ a caˇ paˍ oˇ ve chaw yaˇ mehˍ oˇ ve, Saˍtanˍ htaꞈ 1000 hk'awꞈ haw a ve mawˇ maˇ leh puiˉ ve k'oˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve hk'aw lo maꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve, Gawˇgaˆ maˬ Gawˇgaˆ k'o teˇ G'uiˬsha aˬ miˍ yehˇ leh, Saˍtanˍ leh yawˇ miˬ ve chaw hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ leh teˇ pawˆ teˇ hoˆ ve tuˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw hk'a peu-eˬ suh ve nyi, chaw k'awꞈ hk'aˇ te nyi laˇ sheˍ chi a. Chaw hk'aˬ lo chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ k'o teˇ pawˆ teˇ suh miˬguiˬ chehˇ k'ai ve le, suh k'o teˇ g'aˇ le, leh te tuˬ leh awˬ leh htaˇ te tuˬ la ve teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw nyi hk'a dehꞈ k'oˆ le, chaw hk'aˬ lo Maꞈhtehˍ 27 kaˉ naˉ 52 shehˆ g'aw nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chaw te tuˬ la kaꞈ cawˬ mawˬ oˇ kaˬ lo le, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve mehˬ. Hk'e te leh nyi a sheˍ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw kaꞈ yawˇ ve chi yaˇ nyi a kaꞈ suh leh k'awꞈ te tuˬ la ve mehˬ. Awˬ kaꞈ ceh kaꞈ le, leh chaw hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ chaw kaꞈ chehˇ ve chaw suh maˇ k'oˆ k'awꞈ te tuˬ la ve chi teˇ g'uiˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw te tuˬ la ve, chi awˬ hk'awꞈ nawˉ te tuˬ la ve chi teˇ g'uiˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ ve chaw teˇ moˍ te tuˬ la ve. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, te tuˬ la leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw lehˬ 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a uˉ peunˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, nehˉ bon shaˉ naˆ chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, leh maˇ te tuˬ la ve chi suh miˬguiˬ chehˇ peuˬ ve aꞈ law a ve teˇ nyi htaˇ awˬ leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve 20 g'aw ve yaꞈ shawˉ yoˬ. Awˬ meh co te a teꞈ hk'aw maˇ cawˬ ve chaw, chaw kaꞈ k'awꞈ jaw faiˇ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ suhˉ le tuˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, co teꞈ ha teꞈ co co taiˍ taiˍ awˬ yanˇ, mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ teˇ co mvuhˇ hpe awˬ yaꞈ la ve, k'ai ve a laˬ 2300 kiˉ lo, zuhˬ ve 2300 kiˉ lo, laˇ ve mvuh ve kaꞈ oˇ hk'e mvuh awˉ ceˬ awˉ fa oˇ hk'e ceuˬ lo ve, ca tehꞈ k'o naˍ baꞈ le oˇ hk'e ve, oˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ te tuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ chi oˇ miˬguiˬ oˇ teˇ maˬ hk'aw lo teh tuˬ yoˬ. Leh Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, hkawˇ hkanˇ maˇ k'oˆ, jawˇ maˇ maˇ k'oˆ, venˇ oˇ ve yehˬ miˉ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˍ ve chaw chi hk'aw lo co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ g'uiˬ pui hk'aw lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ co co maˇ leh puiˉ ve kuˬ hawˬ na ve g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ. Chi Liꞈ hpu tawˇ hk'aˇ mehˍ. Nyi a shehˍ chi nyi mawˬ laˇ. Yawˇ iˉ kaˆ lawˇ leh g'uiˬ baˇ oˇ tawˆ e kuiˬ maˇ gaˬ gaˬ hk'aˬ kaꞈ cawˬ ve maˇ shiˍ teˇ iˉ kaˆ taˇ lawˇ mehˍ, yaꞈ nyi maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Cawˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve maˇ jaˇ sheˍ g'uˇ suhˍ law ve, chi beuꞈ ngaˬ shaꞈ g'a ve suhˍ chi hiˉ chi k'awꞈ teˇ ha k'awꞈ chi suhˉ ve mehˍ. Chi htaꞈ g'a shawˍ nyi leh g'a yehˇ leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw lawˬ hkawˇ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ yuˬ ve chi nawˬ a loˍ taˇ te laˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ a loˍ te ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ htaˇ te ve awˬ hk'aˇ, oˇ ve baˬ peuˬ aˉ k'o, chi awˬ suhˉ paˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ k'oˆ ve. Leh nyi laiˉ kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 12 k'oˆ ve, G'uiˬsha yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yawˇ htaꞈ keunˍ ve hk'e le yaꞈ nyi a shaꞈ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ. Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 2 miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ taˇ g'aꞈ, taˇ g'aꞈ te, taˇ g'aꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa leh G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve. Chi yoˬ mehˍ, Peˍtruˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Hteˇsaˍlawˇniˆ 5 ka naˉ 60 teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve. Hk'a nyi mehˍ, nyi ma zuhˆ ve k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ suhˍ hk'awꞈ tuꞈ hkanˍ ve chi nyi ma zuhˆ ve awˬ yanˇ chi yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ maˇ k'oˆ mehˍ. Chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ chehˇ ve chaw hk'aw lo nyi, teˇ chi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, suh ve maˇ k'oˆ, yawˇ geh teˇ geh teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ ve, chi pa taw chi g'a na g'a ve yoˬ. Chi taw taw nyi G'uiˬsha kanˉ hk'a gu a laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ chi sehˉ cawˬ a ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ hawˍ peˆ k'oˆ ve dawˇ ve yaw ve te ve kaꞈ, chi Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw lawˬ hkawˉ la jaˇ ve ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ a ciˉ fuiˍ a laˇ. Taˇ dawˬ laˇ, tzuhˬ shuˉ kaꞈ maˇ daꞈ, nawˬ awˬ pon maˇ daꞈ. Dawˬ k'o nyi, hk'a dehꞈ k'o caˇ ve dawˬ ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ keu a k'o chi hk'aˬ hk'e le, tawˇ yaw kaꞈ maˇ daꞈ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ, yaꞈ ve tiˉ te tawˆ la ve, k'awꞈ caˇ k'awꞈ caˇ maˇ g'a awˬ yiˍ caˇ ve nyi, maˇ lawˬ k'o k'awꞈ hk'awˇ caˇ. Daꞈ ve awˬ ha ciˉ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ dawˬ ve htaiˇ miˬ hk'oˆ lo teˇ chiˉ awˬ liˇ daꞈ ve maˇ pawˍ ve yaˇ. Nyi g'a kaˇ ve nawˬ a shu iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve ce, chaw suh maˇ jaˇ ve tzuhˬ dawˬ ve pa taw teˇ hpawˇ tawˆ la ve, yehˬ k'a daꞈ yaꞈ daꞈ jaˇ ve tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ pa taw, leh chaw a shaꞈ tiˇ pehˍ ve tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw htaiˇ miˬ hk'oˆ tzuhˬ maˇ dawˬ leh chehˇ maˇ g'a ve, tzuhˬ maˇ dawˬ leh naˆ tsuhˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Nawˬ chi hk'e k'oˆ tuˬ awˬ lawn taˇ caˇ, taˇ dawˬ, taˇ htawˇ a k'oˆ ve nawˬ, chi te k'o nyi, maˇ daꞈ ve hk'a biˇ mawˬ ve, chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tzuhˬ shuˉ ceh, maˇ daꞈ hpawˇ teˇ g'aˇ shu yawˇ to te loˍ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, tzuhˬ shuˉ tuˬ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve caˇ caˇ leh k'o nawˬ te ve yaw ve chi nawˬ hk'aˇ nawˬ uˉ peunˍ maˇ g'a leh te ve loˍ ve sheˆ ve tawˆ la, venˇbaˆ kaꞈ te tawˆ la k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ, chi pa taw teˇ naꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ g'aˇ na laˇ ve hk'e, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ co e htaˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, awˬ lawn ca ve hk'e te ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ te yaꞈ laˇ k'o meh, yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ yuˬ g'a htaˇ venˇbaˆ te-oˬ hk'e te shawˍ ve yoˬ. Nyi taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi kaꞈ shaˍ tiꞈ te, haˉ chaw haˉ paˆ te la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˉ chaw haˉ paˆ te ve yuˬ g'a htaˇ hk'aˬ hk'e le? Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, yawˇ maˇ heˆ ve, yawˇ ve maˇ heˆ ve miˇ ma ca zuhꞈ ve, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, shu miˇ ma ca zuhꞈ ve, shu geh leh oˇ hk'e te ve le, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ heˆ ve aꞈ. Oˇ ve yuˬ g'a htaˇ haˉ chaw haˉ paˆ te-oˬ lawˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le? Haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi hk'aˬ kaꞈ taˍ le? Oˇ teˇ tiˉ te peuˬ htaˇ leh haˉ chaw haˉ paˆ te-oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ. Teˇ naꞈ htaˇ nawˬ nyi leh dawˇ htaˇ chi kanˉ hk'a g'aˇ teꞈ gu k'ai maˇ heˆ laˇ. Oˇ htaˇ kaꞈ g'a jehˇ ve k'oˆ ve nawˬ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e G'uiˬsha hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o taˇ nyi taˇ htawˇ taˇ na k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh nyi leh na laˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ leh mvuhˇ gaˬ k'o nawˬ, G'uiˬsha Eˇvaꞈ Aˍdanˍ k'oˆ piˇ ve, a iˉ shiˍ chi a nawˬ taˇ htawˇ, taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ nyi, aˬ htoꞈ ma taˇ htawˇ k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve le, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na, k'awꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ caˇ ve le, oˇ hk'e k'ai la ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gu ve chaw heˆ ca daꞈ mehˆ. Chaw hk'aw lo chiˇ taˆ ve k'oˆ hk'aˬ nyi laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law ve chi teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca chiˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chiˇ taˆ ve chaw, chiˇ taˆ ve yaˇ htaꞈ a ciˉ nyi laˇ sheˍ. Leh chiˇ taˆ ve chaw awˬ pon le, shehˆ ceuˬ teˇ geh nyi le. Nyi a taꞈ sheˍ, leh baˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le, ce ngaˬ hui le. Chiˇ taˆ ve nyi hteꞈ chiˇ taˆ ve chaw lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve chaw awˬ hk'aw lo teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ. yawˇ g'a chiˇ taˆ e tuˬ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le, chiˇ taˆ e ve chi teˇ pawˆ teˇ awˬ to awˬ suhˉ g'a ve, suh peuˬ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ k'o awˬ to maˇ cawˬ maˇ leh, awˬ mvuhˇ kaˉ k'o ceh mawˇ, awˬ mvuhˇ kaˉ k'o maˇ cawˬ maˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ awˬ to awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve, nyi a biˇ shiˆ ve awˬ to awˬ suhˉ g'a ve, awˬ to g'a ve. Hk'e k'o nehˉ awˬ to cawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e le, teˇ pawˆ teˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ suhˉ pa ve awˬ hk'aw lo g'a leh cawˬ chiˇ taˆ e tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ kaˬ lo chiˇ taˆ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, cawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le awˬ te g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nyi a laˇ sheˍ chaw kaˬ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ taˆ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ k'oˆ a ve chaw kaˬ lo, awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve k'o, chaw iˉ caꞈ daꞈ maˇ yehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le nyi a. Oˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw maˇ shiˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve k'oˆ ve, oˇ teˇ maˬ ca nyi k'o shiˍ a mehˍ, shiˍ k'awꞈ shiˍ maˇ ve chi nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Leh nyi taꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ chiˇ taˆ e ve caˉ daꞈ jaˇ. A mvuhˇ teˇ hkui nyi tuˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, yehˬ miˉ shaw paˍ k'oˆ laˇ ve shaw shehˍ hpaˇ k'awꞈ, chi awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ leh maˇ shiˍ ve hk'aˬ htaˇ g'a hehˇ ve, yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ naˍ maˇ cawˬ, ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ maˇ cawˬ. Hkehˇ caˇ ve chaw haˉ leh yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ htaˇ laˬ ve maˇ shiˍ, chi pa taw g'a gu hehˇ ve, ngaˇ g'aˇ gu leh maˇ hehˇ law baˬ ve. K'awꞈ cawˬ sheˍ, chaw hk'awˇ laˬ ve, g'a k'oˆ laˇ ve nawˬ aˉ hk'awꞈ hk'aˬ htaˇ laˬ ve, chi pa taw chi hpaˇ g'a gu hehˇ ve, teˇ g'aˇ shiˍ k'ai, teˇ g'aˇ baˬ ve, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve te te leh maˇ mawˬ ve aˬ, mehˇ ve hk'e hk'e ve. Chi teˇ maˬ nyi k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˬ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le, chiˇ taˆ e ve chaw Hkriꞈ yaˇ cehˬ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ nyi k'o le, leh chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma pon le, teˇ pawˆ teˇ liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve le. Chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'aw jaw lo chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Chaw nyiˇ mehˍ, Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 le. Nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ mawˬ ve chaw le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ. Hkriꞈ ve k'aw jaw chi awˬ kaˍ nu maˇ yehˇ mehˍ. Nyiˇ shehˆ pawˆ cawˬ ve hpu shiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ ve chi teˇ maˬ, yawˇ oˇ kaˬ lo suhˉ jehˬ tuˬ chi htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw suhˉ jehˬ leh, Hkriꞈ yaˇ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve yawˇ awˬ pon oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, nawˬ lehˬ a, chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ leh Roˉmaꞈ k'oˆ ve, nawˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yaꞈ shu k'aw jaw k'oˆ ve chi suhˉ jehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve mehˍ, bema k'oˆ ve le, Heˍbrehˇ ve laꞈ shaˉ hkawˇ. Yawˇ ve k'aw jaw awˬ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui g'a gaˬ tuˬ yoˬ. K'oˆ htaˇ oˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chi shaˉ naˉ leh shaˉ taꞈ seˇ ve tawˇ cheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'aw jaw huˉ ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ, yaꞈ shu ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve. Hk'e te leh, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˉ taˆ taˆ, taˇ taˆ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yawˇ te leh, chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, a shu yawˇ keunˍ ve htaꞈ hk'e chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ kaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve choˬ kaꞈ lawˇ hkawˇ maˇ cawˬ law. Cawˬ kaꞈ lawˇ k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh gaˬ la htaˇ, cawˬ kaꞈ lawˇ k'oˆ ve yawˇ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'oˆ ve le, cawˬ suhˉ taˇ ve laˇ. Cawˬ kaꞈ lawˇ awˬ te chi lawˇ hkawˇ maˇ mawˬ. Nyi a sheˍ shehˆ kaꞈ chi hk'a dehꞈ k'o, cawˬ kaꞈ lawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ mehˍ. Hk'aˬ nyi a meh a shu laꞈ shawnˍ cawˬ maˇ cawˬ ve, laꞈ shawnˍ shehˆ awˬ ceuˬ cawˬ. Teˇ geh nyi laˇ sheˍ leh suhˍ awˇ ceuˬ awˇ ceuˬ. A k'aw teˇ maˬ laꞈ shawnˍ lonˉ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ ngaˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'aw nyiˇ ceuˬ ceh naˉ, ngaˇ ceuˬ ngaˇ yaꞈ. Aˬ htoꞈ ma uˉ tcuhˍ naˉ, shi uˉ tcuhˍ, uˉ tcuhˍ k'oˆ laˇ, uˉ tcuhˍ. A k'aw teˇ maˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ. Nyiˇ, dawˇ sha leh uˉ tcuhˍ. Shehˆ, cawˬ teꞈ a teꞈ uˉ tcuhˍ. Awˇ, hteˇ ve ceh ve uˉ tcuhˍ leh maˇ nawˬ maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve, mehˉ k'o awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve uˉ tcuhˍ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'aˬ nyi a shuˍ g'a cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o lo tehˇ a nyi le. Teˇ, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve chi a shuˍ g'a cawˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ yuˬ ve chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ puiˉ leh co a hk'aw lo co ca puiˉ ve chaw awˬ pon meh. Cawˬ k'o lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 9, 12, 24 awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve ca nyi k'o hk'aˬ hk'e le, g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ tehˆ a laˇ ve Hkriꞈ yaˇ hui a shaꞈ chehˇ. G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai chehˇ g'uiˇ daꞈ paˍ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˇ daꞈ paˍ chi g'uiˇ daꞈ ve laꞈ shawnˍ g'a kaˇ k'o, a shu yawˇ to g'a oꞈ yuˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceuˬ hk'e hteˇ lehˬ g'a g'uiˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ laꞈ shawnˍ g'a ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ g'a ve chi nyi g'uiˇ daꞈ paˍ k'o luˬ sheˆ ve teˇ hkui g'aw mehˍ puiˉ ve, nawˬ e puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ lehˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ teˇ caꞈ g'uiˇ daꞈ paˍ hk'e le te tehˆ leh cawˬ k'o lo k'oˆ a laˇ ve hk'aw nyi k'o, uˉ tcuhˍ a g'awˇ teˇ maˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve leh a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ puiˉ k'o g'a puiˉ ve k'oˆ ve meh. Uˉ peunˍ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e leh cuˇ caˇ ve chaw hui awˬ pon k'oˆ ve. Naˍ baˆ jiˇ teˇ maˬ dawˇ sha lehˬ ve uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw hui awˬ pon. Maˇ heˆ leh k'o, chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ yuˬ ve chaw k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha hk'aw lo shiˍ k'awꞈ la piˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ awˬ pon. Hpaw chaw hk'aˬ teˇ maˬ g'a cawˇ leh nyiˇ maˬ tawˆ ve a. Hk'aˬ teˇ maˬ g'a leh paw, a cawˇ laˇ nawˬ hpawˇ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ cawˬ sheˍ meh nyi a sheˍ. Nyiˇ maˬ maˇ g'a k'o shehˆ maˬ. Co teꞈ ha teꞈ uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ shuˍ g'a cawˇ ve le. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw g'a hkanˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ huˉ yeˬ leh hk'aˬ ma g'a hkanˍ g'a suh kaꞈ huˉ yeˬ puiˉ ve chaw hui awˬ pon chi teˇ maˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu kuˇ kaˇ ceˇ mawꞈ htawˍ ceˇ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˬ le. Mawꞈ htawˍ ceˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ paiˍ jaw ve cawˬ laˇ. Paiˍ k'o, awˬ maiˉ hk'aw e ve, shaˍ naˍ ve, awˬ maiˉ k'oˆ laˇ, awˬ hkui, awˬ kuiˉ, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ cawˬ ve, hk'a na mehˍ. Teˇ g'aˇ le cawˬ le, mawꞈ htawˍ ceˇ k'o paiˍ, shu kuˇ ceˇ k'o paiˍ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ cawˬ laˇ. Cawˬ, na mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ maiˉ awˬ kuiˉ cawˬ laˇ. Cawˬ laˇ. Chi kaꞈ maˇ pawˍ leh maˇ sheˍ le laiˉ g'a le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, cawˬ cawˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw shu nyi cha laˇ ve shu deˇ laˇ ve cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ haꞈ ve pa taw shu maˇ suhˍ maˇ caˆ te laˇ ve, maˇ heˆ k'o leuˉ leh k'o shu nyiˉ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ. Laiˉ g'a k'o htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve le, ngaˬ maˇ k'ai jaw htawnˍ hk'aw a k'oˆ a le. Laiˉ g'aw aˉ hteꞈ aˉ htaw shu jiˇ shu jawˆ ve cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ htaˇ ve missionary chaw htaˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve ngaˬ hui chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ a leh bon hkawˇ maˍ maˇ k'oˆ le. Shawˉ 2020 hk'awꞈ k'o, htaˇ miˬ hk'oˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ yuˬ ve 200 hk'awꞈ piˇ-oˬ ve mehˍ. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ ve chi teˇ hkui 23 hk'awꞈ laˇ, 25 gaˬ la laˬ 23 hk'awꞈ teˇ chaw ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi sheˍ, aˬ laˬ 200 hk'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ bon yaˇ chi beuꞈ chi 0.75% aˬ laˬ k'o ngaˇ sehˉ hkawꞈ sehˉ g'aˇ ceh k'oˆ ve mehˍ. Htaˇ miˬ guiˬ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, caˬ bvuhˉ k'awꞈ pawˆ lo aˬ laˬ teˇ laˬ g'aˇ hk'e ceh ve a, teˇ laˬ g'aˇ 1% cawˬ ve. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ tuˬ maˇ la tuˬ k'oˆ ve, oˇ htaˇ missionary laˬ ve ca nyi k'o hk'aˬ hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi kanˉ ca te k'o yawˇ k'oˆ ve ngaˬ oˇ htaˇ te ve chaw a shaꞈ taˇ leh suh teꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ceˇ. Leh yawˇ k'oˆ laˇ ve oˇ htaˇ chi caꞈ poˬ maˇ cawˬ cawˬ htaˇ miˬ guiˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e te leh haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, teˇ pawˆ teˇ oˇ teˇ nyi haw loꞈ k'oˍ ciˇ ve teˇ teˇ chi laꞈ sheh taˍ leh bye bye te aˉ piˇ ve chi hk'aw kaꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ ve le. Teˇ nyi k'o coˇ mawˬ daꞈ teˇ k'oˆ ve ce. Laiˉ g'aˇ laˇ tsuhˇ hk'aw ceh suh ve cawˬ ve, laiˉ g'aˇ htaˇ miˬ gaˬ leh naˬ ve naˬ hpeuˆ naˆ g'aˇ ceuˬ cawˬ ve suh ve, hk'awꞈ nyiˇ a shaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Laiˉ g'aˇ chaw hk'awˇ te pehˍ ve cawˬ ve, ngaˬ mawˇ Paˍ taˍ niˍ chehˇ jaw ve mehˍ. นราธิวาส chehˇ jaw ve. A k'aw lawˉ G'uiˬsha kanˉ te ve ngaˬ chaw ceˇ maˬ awˬ na hpawˇ maˇ dawˇ tawˆ ve, maˇ dawˇ nawˇ ve meh. Awˬ tehˬ awˬ na mawˇ awˬ yaˇ la chehˇ tuˬ ve awˬ te kaꞈ te ve mawˇ. Leh oˇ ปัตตานี hpawˇ อำเภอสายบุรี k'oˆ ve awˬ meh missionary oˇ htaˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Naˆ tsuhˇ yehˬ te ve a shu haꞈ shaˉ lehˬ, hkehˍ tuꞈ chaw haꞈ shaˉ ve meh. Hkehˍ tuꞈ peh jaˇ. Oˇ สายบุรี oˇ ve le ปัตตานี kaꞈ cawˬ leh chaw kaˬ lo ve มโนรม ชัยนาท kaꞈ teˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi Doctor มโน chi oˇ ve awˬ pa awˬ e k'o hkehˍ tuꞈ chaw, อาจารย์มโน le, แจ้งมุก, oˇ hk'e ve meh chaw chi teˇ g'aˇ. Missionary mawˇ ภาคใต้ สายบุรี k'oˆ k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ te gu haꞈ shaˉ ve ceh Muslim chaw, oˇ hk'e ve haꞈ shaˉ ve 50 hk'awꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ hpaw ve meh. Ngaˬ k'e htaˇ ve awˬ nyiˇ hk'awꞈ, awˬ leh nyiˇ hk'awꞈ ceh gaˬ ve ngaˬ chehˇ ve. Nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'e htaˇ k'o, missionary chaw laiˉ g'aˇ suh leh oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ meh, miˬ laˇ, tuˉ a cho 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 laiˉ maˬ oˇ ehˉ oˇ ehˉ laiˉ maˬ cawˬ ve k'oˆ ma, na nyi peˆ chi leh, awˬ chi ngaˬ awˬ chawˇ suh ve, ngaˬ awˬ chawˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te law. Hk'e te leh ngaˬ chehˇ ve awˬ leh nyiˇ hk'awꞈ htaˇ ceh hoˆ e te chehˇ awˬ lawn. Hk'e te chaw mawˇ ma nyiˇ g'aˇ mawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o chaw ca daꞈ maˇ heˆ awˬ ha maˍ laˇ ve, 50 hk'awꞈ htaˇ yawˇ a shaꞈ 22, 23 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ teˇ พยาบาล henˇ peuˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ gaˇ leh tawˇ teˇ chaw laˬ ve, 50 hk'awꞈ Muslim geh chehˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hpeuꞈ maˇ hpehꞈ ve meh. Nawˬ k'awꞈ tuˬ hk'awꞈ va daꞈ kaꞈ cawˇ hkui sheh kaꞈ shu awˬ mawˬ tcuh maˇ hpehꞈ ve meh. Yeˍsuˆ haꞈ leh hk'e te chehˇ ve, co caˇ leh kanˉ te chehˇ ve, yawˇ chaw paˆ k'o ha lehˬ ha k'a laiˉ ceuˬ yawˇ miˬguiˬ meh leh paw sha ve laˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o nyi hkehˍ tuꞈ a ceh nyi a shaˉ leh, oˇ hk'e kanˉ te ve maˇ peuˬ sheˍ awˬ lawn chi hk'a na. Ngaˬ ve nyi ma cawˇ teˇ dawˆ la ve maˇ k'o, nyi ma kaꞈ peꞈ hkoˇ e lawˬ lawˬ lo g'a kaˇ ve chi hk'e. Ngaˬ oˇ teˇ yanˇ hk'aw lo yawˇ hui chi awˬ leh meuˇ htaˇ le ngaˬ mawˇ te tcuhˉ chehˇ leh kuˉ te k'awꞈ chehˇ htaˇ, oˇ missionary awˬ hoˉ yehˬ chehˇ leh a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te leh peuˬ aˉ k'o oˇ g'a laˬ leh naꞈ oˇ g'a te aˉ htaˇ k'awꞈ e tcuh ve k'oˆ ma. Leh ngaˬ chi nyiˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve, oˇ htaˇ k'o yaˇ miˇ daꞈ jaˇ ve, teˇ hkui k'o maˇ daꞈ-o teˇ ceuˬ kaꞈ. Leh k'oˆ laˇ ve, awˬ nyi paˍ, nawˬ mawˇ hawˉ teˇ taw ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ e k'o, oˇ teˇ g'uiˬ teˇ nyi k'o hk'aw kaꞈ k'ai tuˬ le, hk'e k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hawˬ ve, hawˬ ve hk'aˬ hk'e te le. Mawˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ paˇ awˬ yawˇ teˇ nyi aˬ miˍ lawˬ ciˇ k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ, k'oˆ ve le ปัตตานี ครอบครัว k'oˆ ve สถานี cawˬ ve. Leh yawˇ kaꞈ nyi ve, oˇ ngaˬ kanˉ 50 hk'awꞈ te aˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ G'uiˬsha awˬ shiˉ awˬ nu kaꞈ maˇ nawꞈ k'oˆ ve naˉ ne, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'e te leh oˇ huˉ a ve chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ awˇ ngaˇ g'aˇ hk'e nyi mawˬ ve k'oˆ ma. Oˇ mehˆ hpfuhˇ a nyi k'o le, chi ngaˬ shiˍ daꞈ ve chaw e. Oˉ k'oˍ mawˬ ve mawˇ hkui sheh nyi k'o hkui sheh maˇ mawˬ, suhˆ kaꞈ cawˬ mawˬ. Hkui sheh maˇ cawˬ hk'e tuˬ ceh. Laꞈ sheh cuˇ awˬ shu awˬ taˍ k'awꞈ k'oˆ ve te laˇ kaꞈ, laꞈ naw kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, laꞈ k'aˉ kaꞈ tcuh sehˉ kaꞈ chaw ca maˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, te leh haw ve, G'uiˬsha-oˬ, 50 hk'awꞈ kanˉ te ve hk'e ceh laˇ. Chaw cuˇ yiˍ ceh laˇ G'uiˬsha mvuhˇ gaˬ tuˬ ve a. Teˇ hpaˍ, oˇ teˇ nyi tehꞈ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaꞈ taˇ ve ngaˬ kaꞈ, nyi a taꞈ sheˍ yawˇ chaw maˇ heˆ, nehˉ cawˬ haꞈ ve nyi htaˇ miˬ hk'e laˬ ve 50 hk'awꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ leh htaˇ kaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le nyi a. Chaw ngaˇ hk'awꞈ g'aˇ g'uˇ ca huˉ la ve kaꞈ hkui sheh kaꞈ maˇ daꞈ laˬ teˇ, chi teˇ g'uiˬ ceh laˇ ve chi maˇ gaˬ tuˬ ve. Oˇ chi g'a kaˇ ve kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh teˇ naꞈ le, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaˇ g'a te te ve, 125 hk'awꞈ htaˇ lehˬ kanˉ te g'a jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ maˇ hpaˇ taˇ chehˇ ve le. Laˇ awˬ yaˇ hpawˇ ngaˬ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o shiˍ ve nyi a taꞈ sheˍ, hk'aw maˇ cawˬ sheˍ le, htaiˇ chaw maˇ k'oˆ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ pon ceh Laˇ hoꞈ yaˇ taˇ te. Oˇ hk'e awˬ pon ceh G'uiˬsha nawˬ maˇ kuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ lo liꞈ henˇ ve hk'a dehꞈ henˇ oˇ shu geh kaꞈ bon maˍ saˍ laꞈ hpehꞈ piˇ laˇ. Awˬ yanˇ cawˬ teˇ taˆ chehˇ chehˇ kuiˬ chi maˇ heˆ ve a, oˇ chi laˬ law ve nyi a shu hk'e leh na maˇ k'ai k'o, chi pa taw yaꞈ nyi le laˇ awˬ yanˇ awˬ ta te leh awˬ yanˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, a shu le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh tuꞈ hkanˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ mawˬ ve hk'aw nyiˇ g'aˇ naˍ maˇ shehˍ suh peuˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ baˬ hpawˇ cawˬ teꞈ kuiˬ te cawˇ ve te jaˇ ve, nyiˇ ha hk'awꞈ biˇ la ve bon yaˇ nyi hk'awꞈ shehˉ g'a kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o a shuˍ chaˍ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ ma le a lehˬ bon hkawˇ g'a ve, hk'awꞈ ma le awˬ baˬ hpawˇ tawˆ leh maˍ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ awˬ pon chehˇ sha tuˬ ceh te leh G'uiˬsha yuˬ laˇ. Tuꞈ hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ laˇ. Oˇ ve chaw awˬ pon co teꞈ ha teꞈ uˉ tcuhˍ cawˬ ve, a hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh taˍ peuˬ ve, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ uˉ tcuhˍ, hteˇ ve cawˇ ve uˉ tcuhˍ a shu g'a tuˬ le. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve awˬ nyi htaꞈ law nyi chehˇ ve chaw awˬ pon ve, teˇ te leh hk'aˬ ma te kaꞈ ngaˬ dawˇ law ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ htaˇ teˇ nyi yoˬ. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve oˇ teˇ nyi yoˬ k'oˆ ve law chehˇ ve chaw awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ. A shu g'a tuˬ le chi, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ nyi k'o teˇ maˬ uˉ tcuhˍ maˇ heˆ chehˇ, hk'awꞈ nyiˇ maˬ naˍ maˇ sheˍ g'a kuiˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ tuˬ yoˬ leh, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ a shu g'a tuˬ le. Hkriꞈ ve yawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˇ ve nawˬ, ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ te kaꞈ awˬ ta te ve mehˍ. Yawˇ saˍ laꞈ te sheh k'ai k'o, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh hk'a peu-eˬ chi g'a na g'a ve mehˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ aꞈ nyi aꞈ shaˉ ve k'oˆ kaꞈ, nehˉ kaꞈ awˬ shiˉ teˇ maˬ te ve yoˬ. Nehˉ yawˇ nyi aꞈ shaˉ ve, nehˉ yawˇ maˇ caˍ maˇ taw k'o, a shu caˍ tuˬ le. Chi pa taw hk'aˬ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ te ve mehˍ, te ve maˇ shu daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ g'a pawˇ daꞈ leh g'a te daꞈ ve, maˇ haw daꞈ k'o te maˇ g'a. Leh g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ le le laꞈ shawnˍ cawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ kaꞈ, ngaˇ maˬ hk'aˬ teˇ maˬ le nawˬ g'a cawˇ ve. Maˇ cawˬ k'o yaꞈ nyi dawˇ nyi shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ teˇ nyi k'o laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ a shu ve le chi a, nawˬ shaw hpoˆ a ve oˇ ve cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, miˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ. Oˇ ve shaw hpoˆ ve Yeˍsuˆ yawˇ yuˬ k'ai ve laˇ, a shu awˬ pon shaw hpoˆ le. Nawˬ pon nawˬ shaw hpoˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ ma cawˬ le oˇ a. G'uiˬsha hk'aw lo maˇ shaw hpoˆ le. G'uiˬsha hk'aw lo piˇ ve hk'aˬ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi, nawˬ shiˍ ve chi beuꞈ nawˬ hpu kuˉ piˇ hk'aw hpu hk'awꞈ nyiˇ baꞈ hk'awꞈ ma cawˬ ve kaꞈ, hk'aw htaˇ kaꞈ hpu hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ. Chi a pa teˇ hk'e hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha hk'aw piˇ, oˇ hk'e k'o nawˬ nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ piˇ maˇ, hpu shi g'aˇ hteꞈ piˇ maˇ, G'uiˬsha hk'aw taˇ k'o oˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi nyi. Oˇ kaꞈ shaw hpoˆ chi G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ teˇ nyi k'o, cawˬ laˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ maˇ piˇ le. Teˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ taˇ te laˇ mehˍ teˇ nyi k'o, oˇ maˇ mawˬ gaˇ mehˍ ngaˬ shiˍ daꞈ ve lo nyi. Shehˆ teˇ maˬ teˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ yawˇ tawˇ yaw tuˬ mehˍ g'a mawˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve laˇ, deˇ ve laˇ, oˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ deˇ kawˇ meuˆ gaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh hkawˇ gaˇ k'o yaꞈ nyi kanˉ g'a tuˬ g'a te leh hteˇ ve cawˇ ve g'a te ve, teˇ htehꞈ piˇ ve teˇ g'aˇ mawˬ duˇ te ve, nyiˇ htehꞈ g'a ve ngaˇ htehꞈ g'a ve taˇ kaꞈ te k'ai leh, awˬ mehꞈ g'a ve nyi, chiˇ mvuh piˇ ve nyiˇ g'aˇ teˇ htehꞈ g'a ve a, haiˬ ve chaw, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, naˍ baꞈ ngaˇ awˬ teˇ ceuˬ awˬ teˇ ceuˬ nyiˇ a taꞈ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shu shu uˉ caꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'e te chaw hk'aw lo Maꞈhtehˍ 25 te laˇ ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, kanˉ te paˍ chi teˇ g'uiˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ yawˇ hk'aˬ kanˉ te aˉ chi g'a k'oˆ maˍ hto maˍ hk'awꞈ nawˉ, chiˇ mvuh piˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ ceˬ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ leuˉ leh aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ ve, leuˉ leh uˉ peunˍ tuˬ sheh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ k'awꞈ piˇ ve, nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve chi htaꞈ ca nyi k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ ma aˉ yaˇ yawˇ geh uˉ peunˍ tuˬ chaw hk'aw lo suhˉ jehˬ ve hk'aw lo te tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e co caˇ chehˇ le. Yawˇ k'aw jaw suhˉ jehˬ tuˬ teˇ nyi k'awꞈ kuˬ hehˇ ve, teˇ geh k'oˆ laˇ sheˍ. Chi k'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ k'oˆ le, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ deh veuˬ. Ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve, tzuhˬ dawˬ bawˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, te puˍ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ deh veuˬ. Oˇ ve teˇ maˬ shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ deh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te yaw ve hk'e ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw awˬ lawn htaꞈ na g'a ve chi teˇ maˬ hk'e ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˉ jehˬ leh laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi gu hehˇ-aw laˇ. Gu hehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi, a shu yawˇ awˬ to na nyi, gu hehˇ-aw laˇ. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, maˇ gu hehˇ k'o, maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ laˇ ve chi awˬ yanˇ taˇ na mehˍ. Na kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'aˬ htaˆ le taˇ na. A shu k'oˆ puiˉ shiˍ puiˉ chaw hkawˇ taˇ na, oˇ k'oˆ k'o yaꞈ ve ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyi chaw hk'awˇ laˬ ve maˇ shiˍ. Oˇ hk'e te laˬ tuˬ ve yawˇ laiˉ taw k'oˆ a ve yawˇ, yawˇ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ laˬ ve, nyi, nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve maˇ shiˍ. Chi pa taw yehˬ shaw shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a shaw leh hehˇ ve hk'a ceh tuˬ shehˆ. Yaˇ miˇ 10 g'aˇ, ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ, naˍ manˇ maˇ cawˬ. Ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ, naˍ manˇ cawˬ leh law ve ceh. Awˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai, teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi dawˇ law kuiˬ leh gu hehˇ cawˇ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ gu hehˇ laˇ, gu hehˇ laˇ. Yawˇ to a, na nyi teˇ hk'e le, chi taˆ ve ca shiˍ la ve teˇ htehꞈ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ uˉ leh suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ la tuˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi kanˉ a htoꞈ ma te chehˇ le. Chi a taw nyi leh hk'awꞈ piˇ sheˍ.